Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ayamuom ni Noche. Iti may sa lugar nga adayo iti sibilisasyon ubing. Agnanaed dagiti agina. Abaket Maria, kanti kakaiso na nga anak na ani Noche. Narigat laeng ti adda apanagbiag dagitoy nga agina. Abong-abong laeng ti pagnanaw danda, ket agir irig pa yan. Napintas ni Noche. Isu nga adulat ta ti agduyos kan kuana, kadagiti lalaki akalugaran na. Ngem adda matlatta dagiti manglalais kan kuana. Gapo iti adda akabibiyagda nga agina. Iti maysa nga aldaw, ken. Hoy, si Kanoche. Anya manen ter aramidem ditoy? Apaan ng samad man ay? Manang Cindy? Dinak man awagan iti manang, ta saan kamat akabsat. Kendanda ni agkatauban talaang anya. Inauna aklaang iti makatawan kan ka, agraraman. Hindi kaya ka pa. Ala, pumanaw ka man ditoy, tani, makapadurman akit kitaan tilangam. Umayak ko malaang mat makipagragragsak kada kayo apadak ababalasang. Saan ka ama ikari ditoy? Kita man day tabadong, kaslanisnis. Nakaduldulpat ka akit kitaan. Iso ang mabaling ka di pumanaw kan ditoy. Ta saan ka ama ikari? Si kamot Cindy. Apay ayakas di titratom kini Noche. Ay, di mo man isakit day je anoche, si ka Fidel. Kan mabalin ka di. Di mo dadaulen tinapintas amod ko, gapulaang iti day je adulpot. Nalabas ka man, Cindy. Karbangan ni Noche ti makidupong kada tayo akalugaran na. Napuskol ket di ti rupa na Awan ti karbangan na amakidupong kada tayo, tama kapadurman tilangana. Ay. Oh, apay anagsen na ay ka iti naunag. Awan? Ne, papanamon ngay Fidel! Hoy, Fidel! Agsubli ka ditoy! Fidel! Ala, baybay amon anak ko. Di kan agladingit. Nanang, Uyawan data, gapo iti kasasaad ta iti biyag. Ngem saan arumbang apailuyos ta kadakwada. Nang runakat awan mo ti dakes nga aramidon ta kadakwada. day ti makapasakit itinakam, nanang. Saan tamot adangdangran ida? Wano uray sagsagidan lakuma. Ngam no apay akas day ti ugali da kadata. Anak, Saan mo't kit di nga amin Isu na laang ta makapaladingit latta. ala, bay amon anak ko. Di mo latta idan ikaskasaw. Wen nanang, di kay agdanag, takanayon alaglagi pag ti amin abilin nyo kanyag. Kasla bad trip ka man na, Cindy. Apay aya? Kasano? Kat di na daol day je anoche ti aldaw ko. Oh, apay aya? Anya tinaramid kan ka ni Noche. Nagmarang mang tupay lang amin ijay ayan mi itay nga agdudupong. Pinagsasawak. Isumatan tinangguraan kanyak ni Fidel. Ni Fidel manen? Apay nga minayaday dya, Fidel, ti ayan ti imatang mo. Ha? Ibawing mo nga min ti imatang mo iti sabali. Saan ani Fidel latan? Di ka man agsaw iti kasta, Drigo. Amok akursunada nak, ngam ni Fidel ti kayat ko. Di mo lang atan maibawing kanyak ti imatang mo? Ha? Agayatak namin unay kan ka, Cindy. Siguro, no maipamuspusam akadurman matan ni Fidel ni Noche. Ang mga numaibawing matan ti imatang ko kan ka. Nagpaiso? Wan, ngamnas kan ama ipamuspusam nga umuna akadurman ni Fidel dayjay anoche. Nagrigat matan ti kastoy.
Uray no awan mo tidakas ngar aramidak iti padak a tao. Kat kagura daklat ta. Nangrunan ni Cindy. Awan mo ti amok abasol ko kankwana. Di kan agladingit, Luchi. Ha? Nagtaudan day siya atimak. Siyak, Luchi. Siyak tinagsao. Ay! Anya klase ka aparswa? May saak nga ansisit. Kat mga asim. Tadi nagkumakabutang. Sa anak adakas. Ansisit? Nukas na? Agpayso nga adda ansisit? Agpayso. Tamakit kita nakat nga rod. Sapay la ko ma. Tadi nakabutang. Takayat ko ti makigayam kon ka. Anya? Day tate agpayso. Nochi. Amok anasingpat ka. Iso akayat ka agayam. Kasla adda na alingag ko akasarsaritam, anak ko. Ha? Ne, awan mat, nanang. Uwin nga rod, awan mati makitak akaduam dito'y paraangan. Amangan no inalilaw na kayo lang ti panagdengeg yo. Ah, Inkay kat ituloy yung ti agina na. ala nga rod, anak ko. Dayjayan ni nanang. Nakastrakan iti pagnanaudan mi. Nangangatagayam ni Nana Maria. Shh! Di ka natagari. Amangan numangag na kamanan. Saan na bali? Ta saan akong ngagbayag? Itid ko lang kin ka na ito. Ti anya? Dayta ig ka, ma'am. Ha? Anya dayto eh? Bang-banglo dayta, noche. Para kin ka. Maibagay launay iti kinapintas mo. Kat agaya mo dayta. Nangarunan no kastoy arabi. Ha? Bagay iti napintas adayag akasken ka. Ay ayunan na ka talaga ti gundaway. Ada pala ni Noche di ta parangan ti balayda. Maipatungpal ko ti kayat ni Cindy. Kat numaaramin ko na ita. Sigurado ako kwak tumutan ni Cindy. Kasit ga ko ni Noche. Noche, Ha? Drigo? Anya ti aramidam dito eh. lading itek. Nagbanglon day jay nga ayaw mo. Ha? Sika day jay, Noche. Sika ti pagtataudan ti makapasalibuhag itirik na nga ayaw mo. Alala ni Drigo. Nalabas mat day tangar aramidam. Talaga na idumduma ti kinabanglom, Noche. Ha? Kasla malipatak amin aparikot ko. Nakasayop iti ayaw mo. Nakabangbanglo talaga. Anya tinapasamak, Drigo. Kunak man no maipamuspusam ti amin, tapno kadurman matan ni Fidel dayjay anoche. Saan, Cindy? Saan aron ba nga pasakitan ti kas ka ni Noche? Anya ayala una ti basol na? Kat no nakasingsingpot ni Noche. Ken, iso ti mangipapay iti na idumduma nga ayaw moom no itirabi eh. Ay na, ayaw moom ang makapasalibukag itirik na, Cindy. Jak amukan ka, Drigo. Daytoy titandaan ma. Iti kaano man, saan to ang maibaw ing ti imatang ko kan ka. Ah. Tadi mo amo ti agtungpal iti saritaan. Ha? Dita ka man langan. Anya nga ti mapaspasamat. Saan laangan ani Drigo tinakangagak iti kasyay? Dandani amin dagiti lalaki diti lugar ni. Iday-dayaw da itan dayjay anoche. Ha? Saan ang mabalinday toy? No
No awan ti mabalin ko nga ibaon amang paksyat kininoche. Siya kun amis mo ti mga ramid iti plano. Amom anak ko, sadlaengen adag iti kalugaran tayo ti mangidayaw iti ayamuom, nga agtaod ken katunggal rabii. Nakabangbanglo. Nanang, Nagapuan ti inaramat mo abang banglo. inted lang ti may sa agayam, nanang. Ayan na ngay dayjay abang banglo. Awanan, naminsan ko lang nga inusar. Anya, ngam apay ngay atunggal rabii ket agayamuom ka iti kasjay akabanglo. Jakmut maawatan no apay, nanang. Ngamkit di, maragsakanak. Tarinabi ang makaipaayak iti makapasalibo kag rik na nga ayamuom dito'y lugar tayo. Naimbag ta nakita kang agmaymay sa dito'y paraangan nyo si Kanotche. Ha? Cindy? Makapungpungtut ka manan kanya? Talaga! Ngamin, si katibuisit iti biyag ko! Nagkasit, di nakipungot. Masaksakit, anak. Buisit ka, babae! Buisit ka iti biyag ko! Naito pati ulo ni Noche iti bato. Agdaran! Ay nadisgrasyak sa mata ni Noche. Noche, anak ko! Anya tinapasamakan ka? Cindy, anya tinaramid mo iti anak ko! Nana Maria, saan mo nga yung gagara? Itsak yung gagara! Anya ti mapaspasamag. Apay nga adda kayo amin diti paraangan ti pagnanaadak. Pasensya ka na Maria. Ngam kayat may amaamuan. Nguan niya akita da ito'y amulang at da dito'y. Aha. Ne, Diyok na pupuutan ti panagtubo day ta amula Apay aya. Jak lakit di agbidot nana. Da ito'y amula ti nagtaudan ti makapasalibo kag rik na nga ayamuom idi rabii. Ha? Kasta ti ayamuom idi day di Noche nga anak yo. Anya. Di ta apas tinakaipakpakan idi ti ulo ni Noche. Apuon tinakatayan na idi dinangran ni Cindy. Anya. No kasta. Da ito'y amula. Kat iso ti pakalaglagipan tayo kini Noche. Nga uray no awanan. Gapo iti panangdangran ken kuana ni Cindy. Agtultuloy lata amang ipay iti makapasalibo kag rik na nga ayamuom iti rabii. Ni Noche. Kanda ito'y amula. Kat may-maysa. Nagkaykaysa nga ro dagiti agkakalugaran iti nakuna ni Fidel uping. Takas iti day di Noche. Mangipapaay iti naidumduma nga ayamuom, tinasao amula, nang runa no iti rabii. Inawagan da tinasao amula iti Noche. Kas pakalaglagi panda iti nasingpet akalugaranda adinisgrasya ti managapal a tao. Kat idi agangay, inawagan dan tinasao amula iti dama di Noche. Ano yulog iti iloko? Balasang iti rabii, ti kayat na asawan. Katunggal rabii, maango ti asino man, ti makapasalibo kag rikna, nga ipaay tinasao amula. Bueno ubing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo.
agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.